diretór jerál iha ne'ebá, and then wainhira nia husu pergunta sira mai ha'u, and ha'u difisil atu hatán nia dehan, "What does Timor bring to the table se kuandu Timor tama ASEAN?" And I was like, That's a very big question. Yes. Okay, three, two, one, let's talk. Se ha'u hakarak uza fali filozofia Timor, kan, hamuku, hamuku ajuda malu ka. Ya, no. Hamuku mak fa'an bee, karik hamuku bá husu karik, ou sosa karik, lalika hatún presu ida ke hanesan to'o tiha fali be. Se estranjeiru sira mai fa'an hanesan ita la iha kapasidade atu hatún nia folin, favór, hamuku nian mós ita bele hatún. Nia moris iha Timor ne'e, nia osan rahun ne'e halai bá mai ida sá. Iya, ne'e. So create space and respect our Timorese people. So every Ha'u dala ruma gosta bá Taibesi beibeik. Gosta sosa, no, modo, buat sira-ne'e bá. Yeah, yeah. E depois ha'u hakarak haree interasaun sira kalan-kalan. Ha'u gosta bá kalan de'it. You see? Sira fa'an dala ruma lixu iha sorin, sira hotu, it's too stink when you smell it. Like the rubbish kind of pretty close to them. But you know, they still have the ability to smile. They create space in a very Ha'u proud ho ema sira be hein gerobak iha dalan, ho be iha merkadu Taibesi, iha, ne'e, ha'u proud ho sira. They stay in a very difficult situations, but they still, you know, create space for them. Space, yeah. La hein governu ida. La hein governu ida. You know, actually, loos ne'e. Ai leba sira mós create space tiha ona ba sira-nia an. If you don't buy my stuff in Taibesi stuff, I'll carry it for you. I carry it, you know, go one from doors to doors and stuff like that. Ya, ha'u sente ida kria espasu ba ita-nia an importante duni hanesan joven ida. Even me, I do, like, my own side business, yeah. I do my fashion, 'cause ha'u iha talentu ida atu design, then ha'u design, then halo ba iha roupa modelu tradisionál Timor sira, and then ha'u combine ho fashion ida era ida agora ne'e. And yeah, actually good income. Yeah, it works. Yeah, it works. Good income. It works. Yeah. Ha'u-nian tan estranhu, porque kuandu first time when I start writing poems, even my family keep laughing at me. Sira hamnasa, poema ne'e halo saida iha tempu ida agora. Timor, ya, tempu. Letra ne'e hatuur be. Sira surat tan, letra ema barak tan, depois linguajen sira mais metáfora mak barak, sinál barak, sira mak komprende ne'e. But if you, okay, if you create space and match that space with other space that really reflect what you really respect your space. Entaun, saida mak halo? I find some great poets in this country, make friends with them, make circles. And once ita iha oportunidade, we strike. So, dala ruma hetan oportunidade ba júri sira iha be poema sira. Yeah, so people pay stuff. And finally, ha'u haree katak, hanesan fila fali ba ita-nia konversa ohin. Kualkér espasu ke kuandu ita hamosu iha rai ne'e, sempre hetan apresiasaun, ita bele halo osan. Tanba saida, Timor seidauk barak ne'e. Ya, ita mak primeiru ne'e. Ita mak primeiru. Ita mak primeiru ne'e. That's what the So, you see, so we talk about corruptions, we talk about those kind of things. We're back to corruptions anyway. Iha mapa rai Timor ne'e ema haree la hetan. Ki'ikoan loos. Yeah. Ita foin maka ukun-an iha 2000 mai. Sei halo esforsu naruk atu pozisiona ita-nia an iha palku internasionál. Yeah. Agora, tuir loos ita rai ita-nia atitude ne'e halo di'ak ba. Ema haree ita-nia mapa mós la hetan tiha ona. Agora ita hanoin atitude aat tan tiha ona hanesan ne'e ona. Ba maun, ha'u tinan kotuk, ha'u bá partisipa iha Friends of Indonesia ninia programa ida. Yeah, I saw, I saw video stuff like that. And we went to visit the ASEAN, right? You ASEAN, go, yeah, to ASEAN, media ASEAN and stuff, the platforms that Ha'u bá iha ASEAN nian, we went to the biggest kantor iha ne'ebá, kantor boot loos ASEAN nian, and then sira say, "Oh, you actually so grateful tanba ida-ne'e ne'e, fatin ne'e ne'e ema só husi ministru sira, primeiru-ministru, prezidente sira, ASEAN sira mai iha ne'e." And I was like, "Wow." And then sira bolu ami ba tuur iha fatin de'it, and then we discuss everything about, basically about ASEAN, and then sira iha ne'ebá, momentu ne'ebá, iha nia señór ida lori, señór ida iha ne'ebá, nia mak, ema dehan nia mak diretór jerál iha ne'ebá, diretór jerál iha ne'ebá, and then wainhira nia husu pergunta sira mai ha'u, and ha'u difisil atu hatán, nia dehan, "What does Timor bring to the table se kuandu Timor tama ASEAN?" And I was like, That's a very big question. Yes. Nia fó perguntas ne'e mai ha'u. Ho Timor situasaun ida agora ne'e, sira akompaña Timor situasaun, of course. And then nia dehan, ho situasaun ida agora Timor nia hanesan ne'ebá. Timor tama ASEAN, saida mak Timor lori ba iha meza leten. And I was like, "Wow. Wow." And then maun, saida mak ha'u dehan, maun. And then ha'u dehan hanesan ne'e. Timor iha aspetu nabilan loos, iha setór turizmu nian. Aspetu ne'ebé osan mean tebes setór turizmu nian. Loos. Ya, maibé era ida agora ne'e ami sei iha prosesu dezenvolvimentu nia laran hela atu hadi'a ami-nia setór turizmu. Tanba ami hatene katak setór turizmu ida Timor nian ne'e, ami iha kompletu, ami husi tasi laran, Loos. ami husi rai, and ami husi foho, ami iha hotu. Yeah. And right now, we still produce our human resource. Ami human resource agora barak ona iha ne'ebá. And wainhira sira fila husi sira-nia estudu, ou wainhira sira fila husi sira-nia enkontru ho nasaun seluk. And we're gonna bring those aspetu ne'e mai iha table of ASEAN. And sira dehan, esplika uitoan kona imi-nia setór turizmu to'o iha ne'ebé ona, oinsá ona. Ha'u dehan, ami-nia setór turizmu agora sei iha dezenvolvimentu nia laran. And buat ida dezenvolvimentu ne'e, I like that word. Ha'u hatete, ami sei, so, what maun expect me supposed to say? Ya, agora ami sei, people not gonna, sira sei la believe me, they see everywhere stuff, yeah, they see everywhere stuff, and ha'u dehan dezenvolvimentu nia laran ne'e ona. Yeah, on progress, on progress. Yeah, on progress, on progress. And ha'u fiar, ita-nia governu sei tau matan ba ida-ne'e, tanba ita-nian setór turizmu. Agora ba oin. Yeah, agora, agora poténsia boot la halimar. Poténsia boot la halimar bele lori ita. Yeah, ha'u hanoin, I teach a subject called Estudu Rejionais e Integrasaun. I teach that, it's linked with ASEAN, stuff like that. So, becoming members, it's a matter of completing documents and stuff like that. Yeah. And then haree ita-nia jeografikamente ne'e, ita hola parte ba ASEAN. So, jeografikamente ita hola parte. I agora ita hola membru observadór. Mas agora, kestaun de integra ne'e, that's another question. What we bring to the table. What we bring to the tables in details. Each sectors, education, economics, security and defense, those kind of things. And even ita-nia sivilizasaun. Maneira de moris, labele estraga, ema gosta baku malu, ne'e tenke para ona. Ne'e tenke para ona. Dala ruma lampu merah sira-ne'e ita liu ba lampu merah rahun tiha ona. Depois ema xoke malu, derrepente ema hirus malu. Hirus malu. So, sivilizasaun ne'e tenke asegura wainhira ita atu. So we bring to the table is not only our knowledge, is not only our skills, but our attitude as well. Tanba ha'u fiar katak ASEAN lakohi União Europeia ko'alia dehan, oh, iha member ida ASEAN nian, nia hanesan ne'e, hanesan ne'ebá. They don't want other, ne'e, sira lakohi ida-ne'e akontese. They don't want that thing happen. Tanba ne'e mak be, hore, mas prontu, ba ha'u, ita hola parte ba ne'e para mós bele oportunidade atu korrije ita-nia an, halo preparasaun tanba. Hore be, natoon Avó Taur simu roadmap ka, ya. Loos. 2022. Roadmap ida be ASEAN fó ba ita. Pontus barak loos mak iha laran presiza ita preenxe rekizitu sira-ne'e. Infraestrutura de'it. Nia aeroportu mós seidauk standard. Seidauk standard. Se nasaun 10 ne'e kuandu mai mak be, prezidente sira nasaun 10 baibain mai ho sira-nia be president airplane. Yeah. Loos, eh? Ida de'it mós tun iha ne'ebá, kain nakonten karik. Nakonten. Ne'e sira ko'alia ASEAN Plus tan. Maibé ha'u hanoin, ida-ne'e mós ASEAN ne'e agora daudaun ne'e vontade be ita-nia nasaun nian, entre joven, ba to'o na'i-ulun sira, loke ona sira para atu hanoin, para atu bele book an lalais, atu reajusta ita-nia an, porque ita ketinggalan tiha 20 anos antes ne'e. Liuliu ba ita-nia infraestrutura. Tantu agora ita-nia be high level class be hospital mós la iha, hotels, hotels, sira hotu. Entaun, tama iha ASEAN, ema komesa request ne'e, porque orsida ita atu organiza be, like, 1 to 1,500 meetings, conference, symposium, stuff like that for a year, every year. Imajina agora ita organiza iha Timor, ne'e? ASEAN tiha ona nasaun 10 plus ita 11, se ASEAN plus tan, entaun berarti South Korea, America, Japan, mós mai hotu, plus, plus, sira seluk mós mai tan. Ohin sira para iha aeroportu ne'ebá. Imajina de'it, ema ida mak diarreia de'it. Ah, kedas. So, what kind of hospitals do you recommend me to go if I'm the president of one country, stuff like that? I mós, kada prezidente sira sei la hela hotel hamutuk. Each president, sometimes they choose their own hotels to live, but 5 to 7 star hotels. Iha Timor, maun, be star hira? Hotel. Oh, I don't After 20 years of our independence, can we get one? One star, kan? Ya, rasca. Kan star ne'e tanba labele mai, tanba kalan mak ita ingat star. So ita seidauk bele duni atu, la'ós ita seidauk bele, maibé ita ninia, ita bele, maibé ita nia rekursu mak ita gasta estraga tiha. Iya, loos. Liuliu rekursus osan. 20 years, we spend over 20 billion US dollars. But we get nothing. Nothing. We get nothing. Education failed. Infrastructure failed. Everything. Sport failed. Everything failed. Over 20 billion US dollars already spent. Ha'u la ko'alia ida agora iha banku ne'e, ida already spent. 20 billion. Over that. That's huge money. Over 20 years. That's huge money. That's huge. Sira konta tan ida be, sá? Foreign aid sira momentu ita 2000 sai ne'e kan ema barak mak ajuda tan, ne'e sira konta aumenta, aumenta. Ya, loos. Ne'e dehan saida. Ita rekursu ne'e iha mat-laran, mas agora kapasidade atu atu jere. Jere, uza, buat ne'e di'ak. Tanba ne'e mak ha'u haree, iha Timor, people like to be a leader, but they don't have two things. Leaderships and management. Ita sai líder, pelumenus rua ne'e tenke iha. Leadership skills and management skills. Rua ne'e dala ruma la iha. Balu líder loos de'it, ninia management skill ne'e tenke iha pelumenus para ita ninia dirije ita-nia be pesoa sira, ita-nia team ne'e, ne'e. Ita la'ós dirije iha desizaun sira mais be jerál de'it, maibé to'o ba espesífiku lae. Ne'e mós ita-boot haree hatudu ne'e rasionalidade la ruma serta. So like that. So that's why read book is very important in this country. Ha'u prefere mós, se di'ak liu, se Biblioteka Nasionál mak la iha, pelumenus kada partidu sira harii netik biblioteka ba Maromak. Ya, loos, loos. Yeah. They don't have library. If political parties iha Indonézia, ne'ebé ema nia library iha, ema nia be edukasaun iha partidu nia laran mós iha. Not they just appears every 5 years. They do all of the activities full 5 years. They learn, they discuss, and they put all of the public policies. Polítika públika sira ne'ebé mak la loos iha sertu tempu ukun, ou mai ida agora ukun. Ne'e sira lori ba, rai hamutuk halo diskusaun. Para ita fila ba ne'e ita hatene tiha ona, oh, ida, agora ita-nia parte seluk ida tan, maun. Ita-nia leadership management ne'e ladún kro'at iha ita-nia rain. Liuliu sira ne'ebé mak hakarak hola pozisaun ba iha pozisaun sira mais importante liu, aas liu. Barak iha ona. Barak mós sei nakdoko hela. Di'ak liu orienta ona kada partidu sira-ne'e, pelumenus loke netik biblioteka bá, tau netik livru sira ne'ebé maka atu ajuda rai ne'e. Para tinan 5 labele hein to'o kampaña mosu mai, mas kada tinan 5 ne'e militante sira bá pelumenus tuur halo diskusaun ne'ebá, what works, what doesn't works, and stuff like that. Para ko'alia asuntus turizmu karik, tau tiha livru lubuk ida be referénsia Bali ne'e hanesan mak sira sai di'ak. Sira sai di'ak, hanesan. Referénsia Singapura ne'e hanesan mak sira-nia be turizmu sai di'ak tiha ne'e. Loron ne'e bá diskute ne'e, loron-loron. Ne'e labele nivel be desizór sira de'it ka. Líder sira tun ba joven sira be krítiku. Aban-bainrua para sira mak lidera fali partidu ne'e, they can make a very rational and strategic decision for this country. Bele hela sá. Mas ha'u haree, foin dook ami bá ida, foin FO, Friends of Indonesia, irmaun. Ha'u haree sira-nia setór turizmu iha ne'ebá ne'e, like, they did great thing. Sira halo hanesan, agora sira bele, sira halo to'o ema husi nasaun seluk, they fell in love with Indonesian culture, Indonesian dance, Indonesian music, tradition, Indonesian everything. From what sira tau, foin dook ami bá ne'e. Ha'u, sira esplika tan programa ida mai ami, sira halo programa hanesan ne'e, irmaun. Fulan neen sira rekruta ema na'in-rua husi nasaun hotu-hotu. Husi nasaun hotu-hotu iha mundu ida-ne'e. Nasaun hotu-hotu. Sira rekruta ema na'in-rua, ema na'in-rua, sira tau iha Bali, sira tau iha Semarang, sira tau iha Jogja. Hodi aprende sira-ninia traditional dance. Sira ne'ebé iha Jogja aprende music sira tradisionál sira-ne'e. Iha Semarang sira aprende dansa, dansa. Iha Bali sira aprende hanesan, like culture, like Buddhism thing like that. And wainhira to'o iha selebrasaun boot hanesan ezemplu 20 de Maio, foin dook ami bá, sira mós iha selebrasaun ne'ebá. And in front of president, in front of every important person in Indonesia. They put their cultures in it. Sira aprezenta fali. Ba, la'ós Indonézia na'in mak, Indonézia oan mak aprezenta. Ema seluk mak aprezenta. Other people ne'ebé sira foti. And wainhira interview hotu, sira wainhira aprezentasaun hotu, ema bá husu sira, sira, ami hakarak hela metin ona iha Indonézia. We fell in love with this country. That's what we call cultural diplomacy. Indonézia to'o, ne'e maun, Indonézia to'o step ida ne'ebá. Anyway. To'o iha etapa ida ne'ebá. Yeah. Ha'u hanoin, se, ha'u to'o iha momentu ida ha'u hanoin hanesan ne'e, when you would like to become ministers or secretary of state for any kind of sectors in this country, ita tenke mai ho pensamentu ida tenke bulak uitoan. Yeah. Labele halo atividade sira mais be regulár, loroloron. Regulár, loroloron, yeah. Think outside of the box. Create some ideas that, you know, no other ministers have ever done before. Yeah. We need to come up with that kind of mindsets and stuff like that. Ha'u haree foin dook sira halo Indonézia, wow. Wow, that's mind blowing. That's mind blowing. And they provide everything. They provide almost everything. Even us, they provide everything. Tanba ne'e mak ha'u haree, sá? Hanesan ne'e. Kuandu ukun-an ona, cultural and social diplomacy ne'e importante tebes. Mak saida? Ohin loron ema bá tebe be bola iha rai ne'e, bandeira sa'e ne'e, la'ós de'it prezidente na'in-rua ne'e hasoru malu ne'e mak koñese bandeira ne'e, oh. Ema estádiu laran ne'e hatene hotu kedas. Why don't we fix that in this country in terms of sports? Ne'e cultural diplomacy ida. Ida seluk tan mak saida? Cultural diplomacy, hosi kultura. Be, ha'u la presiza tebe bola di'ak hanesan Cristiano Ronaldo para atu hasa'e bandeira. Ha'u kultura ne'e, ha'u to'o ba konser ha'u sa'e. Loos, ita la presiza kompetisaun aas liu. Ita-nia kultura ne'e, ita lori ba aprezenta iha palku boot sira ema koñese ona. Iha rai ne'e ita mós, iha aspetu sosiokulturál ne'e ita mós bele aprezenta hela ita-nia. Prontu, ha'u ne'e, ha'u presiza ko'alia nakloke uitoan ne'e, ha'u amigu di'ak ida, ami halo hela konseitus fali iha área arte no kultura. You know what? What is our dream? Ita hakarak atu konsidera múzika ida tebe-tebe iha ita-nia rain ne'e. It's not a matter of music or songs only. It's a genre. Ó ko'alia genre, sá? Reggaeton. Reggae, yeah. Barbarak, ne'e? Barbarak. We would like to register one from this country. Called tebe-tebe. You're wearing what? Tais? Tais. Kaibauk and stuff like that. I already make one song for that already. I wrote number of songs about that. And we already play that, stuff like that. Prontu, ita loke ona, ha'u gosta loos, ita-nia start agora. Pessoa sira ke fleksivel uitoan, nia mós nakloke hela ba ideias di'ak sira hanesan ne'e. I ha'u hanoin tempu to'o ona, karik joven hotu-hotu ne'ebé mak ideia di'ak, loke took espasu ba halo diskusaun direta ho be. Sira pessoa sira ne'ebé mak kaer setores importantes sira ne'e. Dala ruma bele konvense sira, bele hatudu dalan, sira bele, mas prontu, ita, hanesan ita ukun-an mai pasu husi portaun boot be sékulu 21 nian. No, nasaun hotu-hotu la'o dook loos ona agora, we need to catch up. Iha setór hotu-hotu, kultura, edukasaun, sira hotu. Mas ha'u haree buat ida tan. Maka timoroan bolseirus barak, you go overseas, I go overseas and stuff like that. But once we return in this country, sometimes you don't get the stage. Prefere área direções de directorates and something more technical. Give chance to those young people. Fó oportunidade ba joven sira hanesan ne'e para prova took sira-nian. Prova took sira-nian. Agora, tanba ne'e maka only one way, you need to get into the political parties. Yeah, actually. Stuff like that. So ha'u haree, ba ha'u, ha'u optimista ba ita-nia rain. Depois de 2000 e sai ne'e, joven barak, bolseirus barak, balu mós gradua Timor, maibé they also have very good mindset, stuff like that. Creative, innovative. Barak agora gradua, sira liur barak-barak mai, ita barak tiha ona. Sei di'ak liu para atu prova joven sira-ne'e, ha'u atu dala ruma momentu balu hanoin hanesan mais, it's not really out of the box, mas ha'u hanoin, ezemplu, ita husi munisípiu ne'ebé? Oekusi. Oekusi. If you get 20 millions or 50 millions each, ita lori ba ita-boot nia munisípiu, lori ba munisípiu, mais maneira tenke halo kompromisu sira. Ita-nia saláriu halo di'ak kedas para lalika mangame ho osan boot ne'e. Depois, saida? Lori kedas kakop siik ba basically ita-nia office sorin para ita halo desizaun ruma la loos kaer kedas. Kaer kedas. Se ita hakarak be dezenvolve rai ne'e sériu tebetebes ne'e, tau tiha saláriu boot. Lee Kuan Yew kan halo hanesan ne'e Singapura nian. Nia? Nia muda Singapura ohin loron ema fiar iha mundu, maneira. I trust you to work. Fó ha'u direitu para pecat ita-boot se servisu la loos. Servisu la loos. Mas maneira, imi-nia saláriu ha'u tau, like, halimar kedas. Like, halimar kedas. Para atu na'ok mós hanoin barak tan, i ha'u na'ok, ha'u tama tiha kadeia, agora saláriu ida fó legál ne'e di'ak liu. Yeah. Put the high salary. Tanba ne'e mak ha'u hanoin be, agora daudaun ne'e, it's a great time. Halo desentralizasaun ne'e, prezidente autoridade be munisípiu sira-ne'e, ne'e tenke rekrutar those who graduate in the best universities in Africa, and somewhere and stuff like that. Loke vaga ba kompete took. Present your concepts about Oekusi. How can you start and change Oekusi? Change Oekusi. Ba aprezenta the best you can. Mas agora, ita-boot nia tim ne'ebé, ha'u hakarak haree. Find those who are working the finance, iha finansas. Labele pesoa ne'ebé mak esperiénsia be servisu finansas maka ba sai diretór finansas. Find some good accountant. Let them, they know the, you know, buka ema sira espesífiku duni hatene sá atu jere osan mak ba kaer. We need more accounting in this country. Para saida, líder ne'e hola desizaun nivel transforma osan ne'e tama ba iha be. Espesifikamente, sabe metin tiha. Labele book ona. Ita rua mak saláriu di'ak hotu. Ne'e para lalika boot. Lalika book tan ona. Prontu, ema dehan ko'alia ne'e fasil. Mas 13 munisípiu de'it ne'e ha'u hanoin númeru ki'ik hela. Prezidente autoridade di'ak liu be tau tiha palku ida. You present What you would like to bring on the table? Ah, itu on the table to your own municipality. Oke, ha'u-nia vizaun. Vizaun mak ida. Ha'u-nia misaun, ha'u hakarak transforma be turizmu iha ha'u-nia munisípiu mak ne'e, ha'u-nia konsep mak ne'e, ha'u-nia arkitek sira be tutuir ha'u para atu bele be transforma ha'u-nia ideia sira mak ne'e ba sai realidade ne'e, osan karik ne'e totál mak ne'e tiha. Count it and make it. Edukasaun hakarak 20, 30 be hectares sira, ha'u hakarak harii edukasaun integradu ida. Mas ne'e tau matan diretamente husi prezidente autoridade munisípiu. Ya. Tempu to'o ona para dreams, nia osan ha'u sukat tiha ona mak ne'e. Imi fó, tinan lima ne'e nia target osan millaun hanesan ne'e. Mas kada tinan fó lai mai por haree. Progresu di'ak kontinua, mas se lae reorganiza, ha'u mós pecah, ha'u mós di'ak. If we really serious with this country, we need to have a Lee Kuan Yew mindset in this country. Very small country. Mas mak ne'e, tau saláriu di'ak tiha, kaak mós iha kedas ruangan sorin, psik mós iha sorin kedas. Para mak la loos karik borgol, ba kedas. Troka fali foun. I think that's a good point. Berarti ita buka sé? Ita buka ema na'in hira? Only 13 people. One to Oekusi, which is you. Ah, thank you. Hopefully, hopefully. Yeah. One is me too, Manfai. Yeah. So just kind of like assumptions anyway. Mas se ita sériu kan hanesan ne'e hela, bele hela. But that's That's very simple. That's very simple. Para duké ita titip tuir fali ministériu, ne'e komplikadu liu. Komplikadu liu. Ita Staff ne'e barak liu ministériu duké fali munisípiu. Munisípiu, loos. But who interact directly with the community and with the resources? Those in community, in the districts, in the municipalities. Why don't you just strengthen them? Desentralizasaun, loos. Yeah, desentralizasaun. Desentralizasaun. La'ós hotu-hotu mai Dili. Yeah. Then se, pois, mas ne'e, sé mak atu ba prezidente autoridade ne'e, lalika teste ida modelu be simples, simples ne'e, ne'e teste ida públiku kedas. You put your PowerPoint presentations on there, 5 years and 10 years, what would you like to do to Oekusi? Ne'e, povu hotu-hotu haree, ami hotu-hotu haree. And then who is your team? I'm looking for some special guy who helps you. Who? You already have your teams and your ideas. Kan ita la presiza ema barak, ita 13 pessoas de'it ne'e, maun. Ta'es halo didi'ak. Ah, ta'es halo didi'ak, haruka ba munisípiu kan ministériu sira gampang tiha ona, hein simu relatóriu de'it. Relatóriu bro, be hanesan turizmu ba la'o di'ak tiha ona. La'o di'ak tiha ona. But de repente 13 munisípiu ne'e kan la'o di'ak tiha ona. We bring 13 concepts on the table of ASEAN. That's it. Ya, problema rezolve. Ya. Problema rezolve. Se fó hotu ba Ministériu Turizmu iha ne'e de'it mak haree, amau, nia ema la to'o atu ba haree 13 munisípiu ne'e, tama mota leet sira-ne'e, sé mak na'in ba ne'e, ema munisípiu ne'e mak hatene. Nia mak na'in ba be, nia mota ne'ebé mak furak, nia lia-na'in sira ne'ebé mak hatais nafatin be, prezerva nafatin, nia mak hatene liu. Ha'u dala ruma haree estrañu uitoan mak ne'e, during the campaign. How come one municipio, ema ida husi munisípiu seluk ba kampaña iha munisípiu ida, nia ko'alia hanesan nia hatene liu fali ema rai-na'in. Rai-na'in, loos. Ah, it's a drama. Ha'u prefere durante kampaña, se ita hakarak sériu uitoan, ba, ha'u mak partidu A. Ha'u-nia the best young guys that would like to lead Oekusi, give him stage during the campaign, present what you dream for your own municipalities and with your team. Hasa'e tau daudaun ne'e ba. Presiza? Ya, be ne'e, ya, Mister presiza. Oh, hembe ka? Okay, okay, you can take, you can take, you can. Presiza buat ruma husu, eh? Atu ba, ha, buat ruma bele hatete ba biin sira liu. Yeah, is it okay? Okay, yeah. So, you see, se ita tau sistema hanesan ne'e, ha'u hanoin be, ema boot sira mós hatene la. Hanesan vontade atu halo ne'e maka dala ruma disturbu uitoan. Tanba durante kampaña ita la'ós mesak mak tau ita-nia osan ne'e, ema hotu tau osan ba ne'e, be, orsida ema ne'e mós sei husu hela fali ne'e, be. Ukun karik, hanoin hela ba, buat ruma natoon ha'u tau ne'e. Ne'ebé ba ha'u-nia munisípiu karik, be, depois ha'u mak haree de'it ona. Atu di'ak ka la di'ak, fó mai ka. Tanba ha'u mós titip tiha ne'e durante kampaña. Simples hanesan ne'e. Mas se ita hakarak radikál uitoan hanesan ne'e. Let's say if you are the prime ministers, call those young guy who graduate from the best universities that already here working in União Europeia, balu embaixada. Labarik sira ne'e subar nonook hela, mane, tuur nonook hela, mas they are genius, they are very smart. And they already put the, saida, best practices. Iha sira-nia kakutak servisu loron. Tanba sira servisu embaixada União Europeia, saida ne'e. Mindset ne'e standardiza tiha ona. Yeah. So if you're prime ministers, call them. I need 13 guy came in from these 13 municipalities and your team as well. I need architect, I need accounting. Help this guy. But let me listen for his dream first. Nia mehi ne'e saida? Nia mehi ne'e hakarak transforma saida? Nia hakarak transforma saida iha área be? Depois osan ne'e hira? Konta kedas. Sura tiha kedas, sasán ne'e tenke ida mais be. Detail kedas. Detail kedas. Mai hatuur iha ne'ebá. Tinan 5, mane. Se osan ida-ne'e, tinan ida nia muda ba ne'e. Tinan ida, mane. Tinan 5, mane. We'll put on the table 13 concept of tourisms on the table of ASEAN. We solve everything. Done. Irmaun, ita atu ko'alia Oekusi karik de'it, husik rai-na'in Oekusi mak ko'alia. Yeah. Like, just make drama. They know their peoples. They were born there. That's the logic. That's the philosophies. Because when I do it there, I do it my own heart. Because I was born there. Yeah. And my mom and my dad will say something very positive for me and oportunidade di'ak, mane. Ita sira mós aproveita para tau naran istória. Yeah, loos duni. Yes, yes. Man, 13 people. Se ita tau tiha konseitu ne'e, ita buka ema la barak ona, lae, ministru agora to'o hira? Ho sekretáriu Estadu. 40 something, 60? I don't know. I don't know. Yes, maybe you see? Around here. Yes. Why you put into the government structure so big, then we have only 13 municipalities? Why just find 13 guys, very powerful, very smart, and know how to take the risk with their teams and with young guys like nia idade tenke natoon hela para be pankada be. Pankada be, krítika sira-ne'e bele tahan. Tahan. Tanba idade liu ona, ou seja, krítika fuan stop tiha ona. Yeah, loos duni, loos duni. Ou lae, emosaun bele mai de'it. We can do that. Agora hakarak husu pergunta sira mais simples duni. Can we get the best and creative, innovative young leaders who graduate overseas and now work in international agencies here in this country? Can we find them? 13 guy? Yes. Yes, it's here. Ne'e realístiku liu ona. But the question is, are they all welcoming by the political parties in this country? I don't think so. Ha'u gosta liu desentralizasaun ne'e akontese, di'ak liu rekrutamentu públiku ida. Tau de'it iha ne'ebá, sai ba aprezenta. If you're smart enough, let the people choose you. Choose you. Yeah, let the people choose you. Indonézia kan halo tiha hanesan ne'e. Tanba ne'e mak saida. Se dalan ne'e mak lae Jokowi la sai prezidente iha. So, sira halo hanesan ne'e ikus liu saida. They get the best president in the history of Indonesia. Jokowi. Jokowi. Ibu Kota Nusantara, IKN, ne'e katuas Sukarno mak prepara tiha nia ideias ne'e atu muda ba Kalimantan. Who make it happen? Jokowi. The best people when we find, when we give back the chance to the people in that particular municipality to lead themselves. Lae ita halo drama Korea barak liu. How come irmaun ha'u bolu ba Same para atu ko'alia maun fahe ninia realidade, programa? I think it doesn't make any Make any sense. Doesn't make any sense. Yeah. You know my territories. You've been to any particular place? You don't know. Me too. I cannot go to your place to talk about Oekusi's, the values, the cultures, the tourisms and stuff like that. I think stop those nonsense. I think se ita halo sei Well, ne'e durante diskusaun ne'e ita la judge ema, lae? Yeah, loos, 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 loos. But you know, this, it's more critical conversations. Conversation, anyway. Yeah. Well, se ita halo hanesan ne'e, Ita-nia rekursu ne'e ita hetan hela uitoan de'it, la barak ida duké governu boot tiha. Governu boot, buat hotu-hotu, buat hotu-hotu barallu, pois ninia be, iya, orientasaun ne'e komesa orientasaun, be, iya, barallu hotu. Ne'e barallu ona, sira hotu. But se ita fó chance. Ita halo ki'ikoan, ita squeeze, pois ba straight. Straight to the point. That's they call power. That's they call power. Loos, ita buka ba iha ninia fatin. Like you, when you return from Africa, you don't think, "Waka, ha'u tau hela ha'u-nia CV ona, bá buka lai servisu ona." You don't do that. You strike into your media stuff. Media, yeah. And finally, here. You came here. You're on this stage, stuff like that. Ha'u hatene mós. Tanba ita-boot strike buat, tanba ita-boot estuda media. You can strike Oekusi too, because you are the people of Oekusi. Yes. You see? Wow. So, ne'e signifika ita la buka ema barak tiha ona, 13 pessoas de'it loos ne'e. We don't need, like, 40. What? 65 in the I think that's ida-ne'e mak agora Indonézia sira halo hela. Tanba ne'e mak sira hetan Jokowi iha Solo, sira hetan Jokowi mosu Solo mai, Ridwan Kamil mosu, sira. Agora joven barak mosu. To'o be ida fali iha Trenggalek, eh? Bupati ida, city mayor. Agora nia sai ona ba be governor karik, nia vice governor, something like that. Nia husik tiha saida, nia husik tiha World Bank, almost like 30,000, 30 something thousand US dollars per month. Ba manán hela be 600 US dollars. Hodi lidera ninia Trenggalek, ninia munisípiu. Munisípiu. Saida mak nia halo, nia muda lalais de'it. Amang imajina de'it. Ita sira-ne'e kan moris iha digital era. Líder sira, prontu, idade sira-ne'e ita sensitivu liu ho be media. Imajina irmaun kuandu bá iha Oekusi. You lead, every of your visit goes to YouTube. If all the 13 leaders do the same like you, kualkér vizita, kualkér desizaun tau YouTube, kualkér ideia, Zenius ruma tau hotu kedas. Tau hotu kedas. Se 13 munisípiu ne'e mak halo hotu, ha'u-nia maun, hira. Kapás. We can bring money on the table of the municipality itself. Through what? YouTube. Loos. That's actually true. Indonézia foin daudauk ha'u sei halo hanesan ne'e. Sira halo selesaun husi arte, tinan-tinan, ema mai tenke mai ho ninia vizaun arte ne'e oinsá sira atu rona. It's actually ida agora programa ida agora sira halo ida tau hamutuk ema hotu-hotu husi nasaun para mai aprende ne'e, utiliza fali sira-nia kultura, mai aprezenta. Aprezenta fali ne'e. Ida-ne'e mós actually ideia husi sira-nia ema ida. City mayor, sira-nia hotu. Ya, tanba tinan-tinan sira halo selesaun. Foin daudauk ha'u husu sira, oh, ami tinan-tinan ami halo selesaun ba iha arte. Ema nia ideia ami sosa. Ami sosa joven sira-nia ideia. Joven mai aprezenta ema ideia hanesan ne'e. Se sira-nia membru la iha, sira-nia membru ekipa la iha, then ami sosa de'it sira-nia ideia. Then sira-nia ekipa kompletu, then ami uza sira. Yeah. Yes, I prefer. Wow. Cukup ba buka de'it 13 munisípiu ne'e nia líder di'ak loos. Mas joven, tenke joven. Tanba saida, nia kompletu ne'e, teknolojia mas nia la kaku ne'e. Yeah, era ida agora ne'e. Yeah. Bolu the best photographer sira agora barbarak ne'e. Tanba ne'e para publisidade kada munisípiu ne'e, tama lai halimar. Fotografia sira berkelas mak sai. Sai. This country, this is not province. I think if ita sei, ita rasionál halo ita-nia desizaun hanesan ne'e, ita keras. Timor ki'ikoan. Ki'ikoan loos. Tinan 10, I think we can solve everything. It's done. It's done. It's done. Tanba ne'e ohin ha'u dehan, karena edukasaun karik tau be 1 million karik titip tuir husi be prezidente autoridade ne'e. Maun, edukasaun hakarak hadi'a, maun, ne'e hakarak haree. Tinan 5 tan Oekusi tenke muda, maun, ne'e $1 million. Keep the money, but I would like to see the result. Result. Prove to me. But your salary is pretty high. Para férias ruma ha'u-nia ulun moras ruma, ha'u-nia família bele tenke bá tiha Europa lai ka, ha'u-nia ulun. Se saláriu de'it mak labele lori ita pasiar. Kayak pe manau ka? Now I get it. Now, okay, now I get it. If Ha'u fila moma lia ne'e la tama hotu, ne'e hotu, maibé depois saláriu ki'ik hotu, depois ita-boot fó konfiansa ba ha'u kaer osan milhões de dólares, depois ha'u-nia saláriu ki'ik hela. Ha'u-nia servisu ida ke todan mai ne'e. Lia kona, ha'u osan laiha, of course, ha'u tenke foti. Tanba, foti. Tanba. Be desizaun iha liman, osan besik iha liman. Pois, ha'u hanoin hanesan ne'e de'it. Di'ak liu líder ne'e 13 munisípiu de'it ba para be KAK buka mós la susar. Moras la susar ida. La, balu buka to'o fali Portugal, balu buka to'o fali ne'ebé, ita raska loos. Pretty simple, my friend. Yes. That, ne'e mak ha'u dehan ne'e, hanoin ladún, it's not really out of the box, but it's not quite crazy, but it's kind of like critical ways of look at our country in different perspective. Perspective. Hanesan ohin maun ko'alia loos. Se saláriu high hotu. High hotu tau nia ba, KAK iha nia kan sorin, nia ruangan sorin. Psike sorin ka, nia mós tau ka. Korrupsaun rezolve. Ah, rezolve, tudu, rezolve kedas. Tudu. Loos duni, maun. Pois ida mak ne'ebé, ha'u ba ha'u ne'e. Sé mak atu ba lidera KAK, ó-nia dalan ida de'it. You need to come from civil society. But you need to prove yourself first. Sosiedade sivíl ida ne'ebé maka pesoa ita-nian ne'e barak la de'it, maun. Sosiedade sivíl ida ne'ebé maka nia nunka gosta atu inklina iha kualkér partidu, nia fight hela to'o agora. Nia ne'e mak merese ba be. Ba lidera KAK ne'e para nia atu ba hasee sé mak na'ok ka hanesan nia ba lalais de'it. Yeah. Wow. I think that's a good idea. Ah, pois, maun, justisa ne'e mós be, di'ak liu labele halo pending kazu barak. Kazu ne'e pending ne'e, ha'u hanoin loos tanba ita-nia sistema la di'ak, la, tanba presaun polítika, presaun buat sira-ne'e barak. Ne'e mak halo kleur tiha la, loloos mós be, buat ne'e lalais hela. Lalais. Ohin sala kan sala, ona lei mós hakerek mós, halo ne'e sala, ne'e loos. Sala. Sala iha hela, mas cuma ne'e hanesan forsa maiór dos liur ne'e mak halo buat pendentes kleur tiha sira-ne'e. You know, I hope one day you'll be chosen. Yes. You're the chosen one to Oekusi. Yeah, maun hotu. Wow, ideia ne'ebé ke. Well, ita hakarak soe hela ba públiku de'it. It's a La hatene loron ruma, monu ba Oekusi oan di'ak ruma, ita-nia konversa ne'e halo tiha ona. Yeah, loos duni, loos duni. Tanba ne'e mak hanesan ita hatete, ohin ha'u konkorda ho ita, katak joven di'ak liu prepara an halo tasak hela ba, find your own space, hasoru dezafiu, sosiedade tenke aprende tiha ona. Aprende tiha ona. Para loron ruma konvite ne'e to'o iha matan laran karik. I'm ready. Yeah, I'm ready. I'm ready. I don't need to go for another course or something like that. Yeah. Tanba haree hanesan ita hatete, kuandu ita la preparadu, dala ruma derrepente oportunidade to'o iha matan laran be, agora hanesan buka de'it ona sor haat lima de'it kotuk. Ne'e para jornalista pas atu entrevista kan, ya, ya, biasa ita haree sira fila ba kotuk. Ne'e hira mak ne'e, dadus karik. It means they don't read. Yeah, it means they don't know anything. Oh. Se fila kotuk ba kotuk barak liu ba sor tongka ya. Asa sor mate didi'ak. Wah. Ah, sor mate ruma ne'e, pa to'o ki'ikoan sira mesti tate tutu ne'e ita mate pa. I think that's good way. That's good. Ne'e ideia ne'ebé di'ak para atu Yeah, para bele mi tein tasak Timor nian. Yeah. Para edukasaun karik ha'u atu dehan, oke. Ideia edukasaun Timor la di'ak, ida ne'ebé, munisípiu ne'ebé. Prezidente autoridade. Bá hasoru nia husu. Osan ha'u tau tiha ona millaun ida-ne'e, osan la la'o. Osan la la'o ne'e. Ida-idak mós, no, entaun berarti bá hasoru de'it ema 13 pessoas de'it, la barak ida. La barak, ya. Investigasaun tenke halo diretu ona, tanba, agora ita-boot, I mean, with 1 million or 2 million or 3 million education iha distritu ida, ha'u sente universidade mós bele iha distritu ida, ha'u sente ema hotu-hotu la tun mai Dili barak ona, oioin ona. Ah, pois, loron ruma kompetisaun mós kualidade nian. Ah, yeah. Tanba ema hakarak defende ninia be filozofia husi nia munisípiu, sira hotu, nia mós lakohi halo estraga ninia munisípiu nia naran, nia mai kuandu servisu ruma, nia garantia ninia kualidade para nia labele estraga mós nia edukasaun ne'ebé nia simu husi nia munisípiu mai, sira hotu. Pois, maun, to'o aban-bainrua kuandu desentralizasaun ne'e akontese, edukasaun di'ak ne'e bele switch fali. Kuandu di'ak ona, staff iha Oekusi karik labele staff tun mai Karaik ne'e, husi munisípiu seluk fali kruza tiha. Kruza tiha loos. Ah, kuandu nia iha nia territóriu barak liu mós, orsida nia lia kona hela de'it, nia arranka tiha lalais, lalais, loos, loos. Ah, para halo buat ida integrasaun ne'e, integra mós pesoas sira Ne'ebé la'ós fokus liu ba ninia kultura rasik de'it, ne'e hotu, maibé nia mós bele halo interasaun ho munisípiu sira. Ideia atu rezolve problema iha. 13 pessoas de'it, ne'e para kaak buka mós ulun la Ulun lalika moras. Ya. And then ida tan ho tan. Ministru nia, primeiru-ministru nia orientasaun mós haree ba ema 13 ne'e. Tolu ne'e. Se lae, orsida rekrutamentu iha ministériu ida maka'as liu tiha. Maka'as liu tiha. To'o be nia barak liu tiha munisípiu ninia be office ne'e. Ema laiha no, ema laiha liu para atu tau matan be área espesífika. Área espesífika. Tan barak liu iha be ministériu iha nivel nasionál. Entaun osan la namkari iha be munisípiu sira. Munisípiu di'ak liu mak hela iha Dili hotu. Di'ak liu hotu mak hela Dili, lalika ulun moras ba munisípiu sira. Entaun to'o ikus, terbalik mak ne'e, turista kuandu to'o mai lakohi iha Dili, hakarak ba munisípiu, rai mamuk kan. Rai mamuk. Buat ne'e buat hotu-hotu la la'o, paradu. Hotel ida-ne'ebá mós la iha. Meu Deus, sanitation ida-ne'ebá mós la di'ak. Iya, ita la'o iha dalan mak derrepente turista hakarak tun, ita la iha public toilet. Nowadays we don't have public toilet every directions to municipality. We don't have it. Ha'u Sometimes we send, ha'u iha kolega balu, orang ba. Certo, bro, I want to go for stuff like, I don't know, emergency situation stuff. It's on the bus. Oh my God. Ya, be, agora, nesesidade lalais ne'e kan ita la haree ba be iha fatin ne'ebé, ne'e loos, derrepente, dala ruma nia, agora iha directions balu ita la iha be public toilet. E public toilet ne'e hira millaun ida ka tal? I don't think so. Hah? I don't think so. Ya, dolok oan be cruise train kotuk la iha karik, ya. Labarik sira camping ba jarang uza toilet. Betul? Yeah. 20 years. Is that $1 million? I think blok hira wan ka? Hira wan, blok hira, blok hira wan, rai kuak ne'e, sorte hotu. Loos ona. Tau ema haree, selu ema haree di'ak, gaji di'ak, nia haree di'ak. Nia haree di'ak, sa buat selu de'it. Selu de'it, selu de'it. Buat hotu-hotu depende, atu rezolve maneira korrupsaun depende, ita hasa'e ita-nia saláriu, loos ona. Lei ne'e halo forte uitoan, kuandu sala, kaer, kaer kedas, lalika halimar. Ida tan. Ita atu lori ita-nia turista mai Timor. Balu kan ita iha tiha ona be, ida konseitu sira hatete people to people connections. Bro iha kolega Áfrika barak. Ha'u iha kolega Japaun barak. Kolega sira balu bá bolsa estudu Austrália barak. Barak. Sira bele, bro, sometimes just come over to my country. My country. Be ita-nia ko'alia ba malu hanesan friends tiha ona ne'e, balu hanesan brothers and sisters ne'e. Kada pessoas agora haree, totál hira mak ema gradua iha rai ne'e. Barak. Balu ne'ebé mak halo kolega husi Facebook de'it. Ne'e mós sira mós konvida diretamente ema bele mai, mas ema to'o mai ne'e. Ha'u pernah dala ida. Ha'u kuandu atu mai férias husi Japaun, ha'u-nia amiga di'ak ida husi Amérika. Nia hakarak mai, maibé nia kolega feto hakarak tuir hotu. Nia alin feto nia pai-mãe be haruka email ba ha'u ne'e, haruka tenke asina deklarasaun ida. Tanba la Timor funu hela ne'e. Agora ha'u sente estrañu uitoan. Asina deklarasaun ne'e para bá, mas selamat ka lae. Tanba ami haree, tanba ita-nia YouTube ne'e kan tau Timor-Leste krize be 2006 mesti sai hela. Sai hela. Buat ida la iha, buat di'ak ida la iha. Be ita tau mak ida be, ema soke motór, motór, tama malu, baku malu, joven sira, sai kintu kan, grupu boot ne'e. Agora ita notísia sira iha be, ita-nia médias barak, mós barak ne'e. Agora ha'u hakarak hatete buat ida. Kuba, sira hasai foto mak didi'ak de'it, problema la iha ne'e. Japaun mós hanesan hotu. Sira tau ida didi'ak de'it, sira sensor tiha hotu be. Problema sira. Problema sira ne'ebé mak sai hanesan konsumu internál de'it, entaun ita rezolve kleur tiha ona. Nusá mak sei tau be. Sira halo fali sira-nia nasaun. Ne'e, tanba ha'u to'o, ha'u haree dadus ida be. Prontu, we look back to, hanesan ita hatete teknolojia i também be. Sira back to the roots, stuff like that. Ya, mas Japaun uza buat ne'e. Back to the root mak saida? Bá to'o Kyoto sira ne'ebá. Ema nia kultura ida be, tinan atus ba atus tinan nafatin hela to'o agora. Ema prezerva hela. Prezerva hela. Hatais kimono Kyoto, saida? Yukata sira ne'e. Ya. Ema hatais hela. Agora, mai teknolojia, be Japaun mós robot la iha karik. Yeah, they keep fastest internet. So you see the name Kyoto and Tokyo. haree took naran rua ne'e. Tokyo, yes. Tokyo is the modern cities. Kyoto is the traditional. But they just only switch the name itself, right? Yeah. Kuandu muda de'it, nia sai Kyoto, Tokyo, Tokyo, Kyoto. You see, ne'e filozofia ne'ebé atu hateten katak ami respeitu hela ami-nia sidade tuan, ami-nia sidade ida mais tradisionál liu, para ami-nia back to the roots. Back to the roots. We keep that, and we also keep the modern way. Yes. Wow. Ha'u hanoin ita presiza human resource ida di'ak hodi bele rezolve buat sira-ne'e hotu kedas iha Timor. Tanba agora ita-nia team ne'e mak klaru di'ak, por ezemplu, bro ba prezidente autoridade munisípius, agora imi James. Sekretárius ba asuntus de empreendedorizmu, sekretárius ba asuntus ida mais produtivu de'it para bele making money. Dala ruma ita buka pesoa ida para atu bele lee ita-nia vizaun, dala ruma laiha. Tan ne'e mak hanesan ne'e, di'ak liu ita bolu malu sira-ne'e hotu, mas we need recognition from the political party as well in this country. In this country, yes. Se sira hotu tuur hamutuk sira loos ona, munisípiu ne'e haree took. Joven sira ne'ebé mak iha partidu laran ne'ebé mak sira sente sira. Ha'u hanoin joven agora ne'e, ita ko'alia onestu de'it, barak hein hela oportunidade. Hakarak ita-nia avó sira. Oportunidade mak laiha. Point it at me. I'll prove it to you. Give some good money, I'll bring it to my municipality. I'll change it. Ya, realidade. Doutór Mari Alkatiri lori fundus estudante, se Oekusi muda tiha. Muda tiha. Ne'e ita ko'alia nivel sira, ita-nia líderes boot sira. Mas agora ita ko'alia fali nivel joven ne'e, hanesan ita-boot simu osan ba la, ita-nia hira ida lori ba to'o ita-nia munisípiu, buka tim di'ak ida, sistema lei nian mós tau halo forte kedas, tuir kedas ita ba. Saláriu tenke di'ak kedas, para ita servisu karik ita laika mengalum. Very small people. Para orsida fó tugas mak ne'e, bro, ba iha Oekusi karik. Setór importante ne'ebé ita hakarak, mak sira hakarak edukasaun, turizmu, ho ne'e uluk lai. Ba tinan tolu ona. Ba tinan tolu, tinan tolu. Tinan ida fali lima, rua seluk tuirmai taka tinan lima ne'e, mak ne'e fali. Ne'e fali. I think if we think that way, if we do it that way, I think we can solve everything. Yes, nia osan mak ne'e, kada setór ida, nia osan jumlah mak ne'e tiha ona. Tanba la barallu. La barallu, tanba simples loos, 'cause we don't mix stuff. Agora, pois mak ne'e, ba se kompañia sira Oekusi ne'e mak labele loos ona. Foin mak loke ba internasionál, loke mai nasionál, dehan lae, ami presiza nasionál balu. Mai ajuda tanba iha ne'e, ami haree ami-nia kualidade seidauk to'o, por ezemplu. Mas se iha hela, ba buka kompañia barbarak para osan seluk sai ba rai-li'ur. Seluk sai ba rai-li'ur, seluk loos. Se ikus liu sira toma uza ita-nia rai ne'e gratis, fatuk gratis. Fatuk gratis. Depois sira lori fila ita-nia osan. Loos ne'e. That's a drama anyway. We, to'o iha ne'e mós ita la konsiente. Konsiente ne'e. Ita selu ema. Ema mai ema uza ita-nia sasán for free. Osan lori. Osan lori fo, osan lori fila. Pois, sira tan mau. Pezadu sira ne'e. They are truck and their stuff, sira soe hela ne'e. Depois sampah tiha ona. Sampah tiha ona. Bro, liu to'o husi bee-masin bá ne'e, barak boot ida rai hela ne'ebá. Sira la tula husi kareta fila ona. Just let it here. Ami-nia mós iha rai-li'ur ne'e barak. Nia mai tau hela lixu iha ne'e. Nia tau lixu, nia uza ita-nia rai ne'e gratis. I don't think that way. Oh my God, I don't think that way. Agora, ita-nia kapasidade atu kontrola to'o ne'ebá labele, tanba iha nivel ne'e be ministériu. Loos, loos. Se prezidente autoridade karik, nia podér, nia, epá, ha'u sasán labele tau iha nia territóriu. Tenke lori fila. Lori fila. Nia bele ko'alia tanba loroloron, nia sensitivu ba nia territóriu to. This country is pretty simple, actually. Ita-nia populasaun, ita reza, foin maka 1,3, yeah, census 2022 nian. Se 1.3 ne'e, ita sukur tiha ona joven mak barak 70%, só la aproveita ne'e. Betul, betul, sei kontroladu. Agora team sira ita bolu mai ne'e joven de'it hamutuk ho ita, nia drama loos ne'e. Ita ruma ita servisu kuandu ita enjoy demais. Be ita la'ós servisu ona oras 8 ne'e. Ita bele liu tiha, ita bele liu tiha. Yeah, yeah. Por ezemplu, ita-nia That's what I'm always saying. That's what I'm always saying, maun. Prezidente autoridade nian be Ninia fatin ne'e, porke zona tau tiha ne'ebá, povu konsiente mak la satisfás karik, mak bele ko'alia diretamente iha ne'ebá. Para sira mak be prezidente autoridade nonton mak hola desizaun ba, ajuda tiha hamsa ka. That's what I'm always saying. If we do what we love, we gonna do it like, ita sei la haree ba tempu. Oras mate, oras mate tiha. Hanesan ha'u ezemplu, ha'u kuandu edit oras mate maun. Ne'e tanba saida, you fall in love to those things. Yeah. I joven agora fall in love to that things and stuff like that. Imajina, prezidente autoridade nia fatin porke zona iha ne'ebá tiha, kafetaria cool iha ne'ebá tiha, povu kuandu stress bele mai tuur sura tiha ne'ebá, nia sekretáriu bá rona, no tela, depois lori ba nia hola desizaun. Ne'e sei halo hola. Ezemplu ita tau jogadór ida hadomi futeból mak iha FFTL. Done. Done, loos ona. Mane, tanba nia hatene todan iha ne'ebé, nia hatene nia moruk iha ne'ebé, nia hatene midar iha ne'ebé, nia hatene halo. And se nia hetan osan tiha ona, nia la halo osan laku. Maun, loos, maun. Ne'e ita ko'alia, but this is the truth. We have to do that here. That's the definition of right man in the right place. Yeah, so ne'ebé ha'u la hatene, ita-nia diskusaun nia títulu halai bem, mas, you know, we cover everything in a very rational and strategic too. Yeah. Oh my God. Imajina, loos, eh? Prezidente autoridade nia be eskritóriu ne'e mak porke zona ne'e mane, loke de'it, povu mak stress, bele mai sura. Mai, mai de'it, mai de'it, hatete de'it. Hatete de'it. Se ami labele ona, ami hakerek karta ba Prezidente Repúblika ou Primeiru-Ministru, favór, tanba ami-nia osan la to'o. Ami la to'o. Atu ajuda, ne'ebé bele ajuda fali ami kala. Tanba área ne'e natoon ami-nia osan la kobre de'it. Langsung sai. Kan fasil. Fasil loos. Oke, sosiedade sivíl hasai ami beibeik ne'e. Sosiedade sivíl mós bele mai uza be podcast ne'e ba ko'alia took. Ya. Haree took problema ne'ebé. Oke, mai ita rezolve hamutuk. Krítika, dadus mai, tenke respeitu tanba sosiedade sivíl ne'e ajuda tebetebes. Dala ruma ita dala ruma sa'e to'o tiha leet ne'e bele haluha tiha nia. Ita haluha. Sira mai hase'e dehan, bro. Ukun ba ne'e nasaun, povu mak hili maibé ohin halo ne'e, la hatán fali povu nian durante imi kampaña. Imi kampaña. Hase'e oan ne'e de'it. La'ós dehan atu ke sai fali imi-nia parte la di'ak, ya, loos, loos. I sosiedade sivíl to'o agora, sira ho situasaun mais difisil hanesan, sira ko'alia kontinua nafatin ne'e tanba sira mós hadomi rai ne'e ho sira-nia. Ne'e mak hanesan ha'u gosta ida hatete. Entaun agora ita hetan loos, eh? Open space for yourself and love that. Yeah. And do what you love. Ne'e oras mate, maun. Yeah. Agora, fila fali. Se prezidente autoridade munisípiu na'in 13 ne'e mak servisu hadomi ho oras mate. Timor, bom. Tinan 5 ne'e hanesan. Timor ki'ikoan. Dubai nia la iha rekursus ne'ebé ke di'ak maibé ohin loron nia hanesan. Tanba ema strike to the point. To the point. And stuff. Timor ita iha rekursus ne'ebé ke riku demais. Ita iha rekursus ne'ebé ke barbarak. Ita iha rekursus ne'ebé ke more than enough. Tanba ne'e maka But ha'u prefere partidu sira hakarak tau livru iha ne'ebá. Joven, kada joven sira mak hola parte no partidu ne'e. Hosi munisípiu ne'ebé, mai ho tim, hatudu ke zona matenek. Matenek. Para hotu, kuandu lidera, ó mak tenke ba lidera prezidente autoridade munisípiu. Yeah, it's quite surprise. I know your dad. Yeah, Albano Salem. Nia, my dad passed away in 2021. Nia mak Sorry to hear that. Yeah. Nia mai ho ideia ida, nia hakarak redús tiha edukasaun formál. Nia hakarak troka ho edukasaun vocational training. Okay. Nia hakarak Technical, technical, yeah, vocational, iha ne'e. Nia hakarak hasa'e, 'cause right now technical school is like 30%. Edukasaun ida, like, science, everything is Socials and stuff like that. Yeah, yes, barak it's loos. Like, barak loos, like 70%. Estudu jerál, sira ne'e barak. Yeah. 'Cause nia haree joven Timor ne'e, nia iha poténsia barak iha vocational school. Loos. So he wants to change that. Yeah, ha'u konkorda ne'e, porque la to'o AC de'it, mas ema rai-liur mai troka ba ita, hamoos ba ita. Hamoos de'it, la'ós sobu be tama nia file ka. Okay, yeah, already here, yeah. Tanba ne'e mak nia hakarak dehan redús, and right now, buat ne'e akontese duni. Yeah, yeah. Agora eskola sekundáriu sira barak maka transforma ona, transforma ona. Ha'u sente ida-ne'e di'ak la limite, presiza joven ida ne'ebé ke. Yeah, 'cause from what I see, joven barak iha Timor ne'e, joven ida ne'ebé sira hakarak, Sira hakarak aprende, depois sira hakarak halo. Loos. Sira hakarak dehan kria buat foun, joven Timor. Lakohi iha nivel konseitu de'it. Lakohi iha nivel, iya, lakohi iha nivel ideias de'it. Iya. Lakohi iha nivel imajinasaun de'it. Iya, sira lakohi ida-ne'e, sira hakarak tun hands on. Iya. That's why agora Fatumaka servisu maka'as, iya. Konkorda. Iya, Becora servisu maka'as, iya. Ha'u, ida-ne'e STV sira mós be, sentru sira be. Agora ema balu, por ezemplu, agora barista ita hetan barak agora. Yeah, they make a very good coffees when you go to. Yeah. Até to'o balu end up making their own cafeteria. Yeah. Joven hanesan ne'ebá, ita, se ita provide eskola ida hanesan ne'e ba joven barak, then, yeah. And wainhira sira iha koñesimentu tékniku sira-ne'e iha ona, sira hetan oportunidade ba Austrália, they have business ideas already. Yeah, when they come back, they come back, it's too dangerous. They will make something. Yeah, they will make something new. They will make something big. Yeah, they will make something. Ezemplu, hanesan kafé Letfo, sabe, ka? Yeah, yeah. So, nia referénsia di'ak ida. Ke nia aprende kafé, tuir kompetisaun beik, mas ideia nia hanoin business, he doesn't have money. Yeah. When he returned from Australia, boom. Tanba agora ronda atu sobu ka lae, karik? Agora atu sobu, tanba tama iha rai, iya, situasaun. Yes, ita tenke kontribui ba dezenvolvimentu nasionál, ya. Ita haree, loron ruma ita espera nia bele hetan fali. Bele hetan fali fatin di'ak, para ko'alia. Nia mós pesoa ne'ebé kontribui di'ak ona, ya, pozitivamente ba ita-nia rai. Ya. Ita halo research, ita halo research. Joven barak iha eskola sira, se ita tama, ita husu sira, oh, matéria biolojia oinsá. Sira, de'it mai, sira bele araska iha matéria ne'ebá. Ba ita tama ita husu took, oh, ohin atu hadi'a motór ida-ne'e hanesan. Sira detail, sira tama detail. Entaun ita tenke fasilita eskola ida ne'ebé mak tenke dudu sira ba. Ya. Teoria, mas hands on ne'e tenke barak. Because I think depois nia halo projetus. Joven barak, iya, iya, we call it right brain. Yeah, we call it left brain. Yes. Sira lebih ke, sira lebih ke. Yeah, gosta kaer, gosta kaer, aprende lalais liu, ya. Loos, mas, por ezemplu, se iha eskola mak ita tau tiha fotografia motór iha whiteboard. Depois ita esplika dehan ne'e, nia gigi hatama ne'e, ema la komprende. Ya. Fó motór ne'e, nia putar dala tolu tiha para nia. Ya, loos ne'e, loos. Ida-ne'e mak demi. Ne'e mak tanba ne'e mak uluk papá sempre hatete. Wow, that's interesting. Papá sempre hatete dehan, there is a edukasaun importante loos ne'e iha, ó labele haree de'it ba iha eskola, eskola, eskola. But the thing is, there is a two, you need to produce as well. Yeah, ó tenke produce. Yeah. Ó eskola boot, maibé ó labele fó fuan. Produce. Ó la produce, hanesan de'it. Loos. Yeah. Ya, konkorda, rai ne'e tenke barak mós área, kestaun téknikas ne'e. Téknikas ne'e. Yeah. Hanesan ezemplu ki'ik, mas hanesan ema la'ós aat lae. Ida fasil de'it, hamoos de'it. Ema rai-liur mak mai. Ema rai-liur. Ba Indonézia sira mak mai. Ya. Halo. Martabak hotu karik, martabak. Ne'e, ya. Sate aviaun. Mai halo ne'e. Buat ne'ebé ita bele halo. Ita ne'e pasti triu. Maun, maun. Maun, ha'u-nia laran moras, ha'u-nia laran moras wainhira sira gusur arte moris eskola, arte moris. Maun, maun, ha'u-nia laran, ha'u sá like, how can they don't think what we think? Ha'u-nia hanoin hanesan ne'e, maun. Let's say ita loke eskola arte iha ne'ebá. Let's say ita loke eskola arte. Ita loke eskola ba múzika. Ita loke eskola ba prodús instrumentu tradisionál. Ita loke eskola ba iha dansa tradisionál. Ita loke eskola ba saida? Filme, ita loke eskola ba hotu iha ne'ebá. Filme nian, oke, ita ninia human resource seidauk iha. Ita bolu ema husi rai-liur. Ba, ita homan tais. Ita loke eskola homan tais. Bele fó kampu de traballu ba tia sira, avó sira bele mai hanorin homan tais. Halo múzika sira, halo instrumentu múzika sira, babadook sira-ne'e. Bele fó kampu de traballu ba avó sira ne'ebé ke hatene halo buat ida-ne'e. Além de ita fó kampu de traballu, ita mós prezerva. Maun, agora, maun tama to'o ita bá to'o sosiedade. Na'in, joven na'in hira mak homan tais? Maun, se 50%, nah, I don't believe it. Joven na'in hira mak hatene homan tais agora? Joven na'in hira mak hatene homan tais? I think la iha joven ida mak hatene homan tais. Mas iha uitoan. Joven na'in hira mak hatene halo instrumentu babadook? La iha. Ne'e mak foin daudaun, ita taka, nusá la ita kria eskola. Eskola arte iha Timor iha. Eskola siénsia iha Timor iha. Eskola vocational training iha Timor iha. Wow. Ne'e kombinasaun ida ke furak loos. Iya, 'cause ita haree husi point of view arte sira-nian. Sira dehan ai, governu ne'e la haree ami. Ami kria arte maibé la suporta ami, hanesan ne'e fatin la iha, bá soe ami iha fatin ne'ebé ke la merese atu. Yeah. But arte is also big thing, kontribui ba iha dezenvolvimentu nasionál. Yep. Yeah, and we don't. Tuir maun hanesan, ha'u foin daudaun ne'e maun, ha'u hanesan laran moras lali ba, ha'u haree ba. Hanesan fila fali ba 13 pessoas importantes kada munisípiu, ne'e? Every municipality should start with their own art centers. Yeah. Kria sentru multifunsaun ida. Sé mak hakarak halo tais mai iha ne'ebá, sira-nia meeting point ne'e iha kada munisípiu. Iha kada munisípiu. Wainhira sira di'ak ona, ya, so, bele mai nivel nasionál and put those kind of cultures on the table of ASEAN. Yeah. Agora kompetisoens fashion ne'e nivel ASEAN ne'e, molok hela, ema fó hela kuota ba ita, jogadór hakarak bá joga iha palku be jogu liga 1, 2, 3, iha be ASEAN ne'e, mas ema fó hela kuota ba ita, ita la uza hotu kedas. Gali mak foin bá netik iha be Indonézia. Indonézia ne'e, Mouzinho bá iha Kamboja. Ne'e hosi área desportu nian, hosi arte nian, Maun Rui Collections mate tiha ona, prontu, mas pesoa ida di'ak tebes. Nia konsege lori obra ita-nian ba iha palku boboot sira-ne'e. We have the stage, not only in this country. Ita-nia palku sira mós agora daudaun iha rai-liur mós iha tiha ona. Mas agora kuota sira-ne'e barbarak tiha ona, mas ita la uza. Ne'e mós triste hotu. Ya, loos, maun. Well, mas ita tenke optimista nafatin ho ita-nia rain, kayaknya tama ASEAN, ita mós komesa book an, no? Hanesan ohin ha'u dehan dezenvolve, hanesan ohin ha'u dehan. Ami iha prosesu dezenvolvimentu. So, hopefully just ita dezenvolve sasán ida, ita halo sasán ida, hanesan ohin maun dehan, ita halo ho hadomi, halo ho fuan ho laran. Ne'e para oras mate tiha ona di'ak. Iya, oras mate ne'e di'ak. Ne'e tinan 5 ne'e, loro tinan 5, dala ruma la to'o tinan 5 buat foun ruma ita. Buat foun ruma, iya. Tanba ha'u haree buat ida seluk ida mak hanesan ohin ita ko'alia turizmu. Ha'u haree vontade joven ne'e hela. Ita halo vídeo ba fatin di'ak, munisípiu, munisípiu sira. Joven balu mesak bá rasik de'it. Bá rasik. Nia iha motór Mio ida 2 dólar, 3 dólar nia tau nia bá ona. Iya. Haree, se joven sira-ne'e komesa rekoñese ona escape time ninian ne'e ba munisípiu hotu-hotu, signifika ita-nia tourism spot iha rai ne'e iha hela. Ya. Agora durante ne'e, ita ikus liu ita deskobre fatin tourism spot sira didi'ak iha Timor ne'e, ne'e. Agora momentu ne'e la'ós be Ministériu Turizmu introdús karik joven bá mak hasai be nia vídeo beibeik-beik. To'o dada ema, dada ema, dada ema. Nune'e Ministériu Turizmu mós loke tiha be kompetisaun kona-ba vídeo turizmu nian ka. Oh my God. Make it more like, you know, level hotu. Se ó-nia level ne'e ó hetan hadiah nafatin. Sira tenke hetan hadiah nafatin, hetan be ne'e. Hanesan ohin maun dehan, para orsida nia kámera be telefone lehe karik be agora bele fó fali tan kámera di'ak kira ba. Hanesan ohin maun dehan, we have to make it something that other people never. And then put ourselves on the history of this country. Di'ak tiha ona mak haree, povu hili, ema boot mós konfia tiha ita ba lidera tan. Simu tan saláriu di'ak tan, ita hein be halo buat di'ak ita pelit nia naran no sai tan. Mane. Ne'e kan buat di'ak mai. Buat di'ak, buat loos buat aat. So, maun, ita ko'alia besik oras 2 ona. Ai, wow, I'm sorry. That was amazing conversation. But I just wanna ask one last question. Okay. Maun ninia mensajen ba joven sira, like, iha era ida agora ne'e. Yeah, ha'u-nia mensajen mak ne'e, haree kestaun sira ne'ebé mak atu dada ita ba nakukun ka mundu ida mais negativu liu ita-nia vida, di'ak liu hasees an. Hasees an. Tanba opsoens ba naroman nian, kestaun sira mais pozitivu ne'e barak loos. Barak loos. Se balu hakarak sai média karik, bá nonton YouTube, haree sai YouTuber ne'e, hanesan. Hanesan. Agora dalan agora ne'e ita aprende barak la halimar. Jadi, dalan ba roman ne'e barak loos. Kualkér hakarak liu husi ne'ebé, hakarak liu husi ne'e, ró, aviaun. Agora bele hotu tiha ona. So, aproveita, Tanba ida moris joven la fila fali. La fila fali. Yo, moris joven la fila fali ona. Ya, halo istória. It doesn't come anymore and stuff like that. So, pois é, se joven ne'e ita-nia tempu naruk loos, hosi tinan ida 15 mai to'o 45 ida, tuir normas be definisaun joven nian. Ya, tempu barak la halimar. Molok be, ruin sin ona. Ruin sin ona, yeah. Ne'ebé ha'u hanoin di'ak liu aproveita kestoens pozitivu barak. Tanba hanesan ohin ha'u ita-nia konversa. Se de'it mak hakarak halo di'ak ba rai ne'e, pasti nia number one. Tanba ema barak la halo. Ema barak la halo. Yeah, ne'e. Ne'ebé favór di'ak liu kontribui ida mais pozitivu de'it. Yeah. I think that's the message. The message. Lee livru barak. Lee livru barak, yeah. Ha'u-nia mensajen ne'e ida de'it, maun. Ha'u-nia mensajen ne'e hatudu ba, like, show them what your blood is. Yes. Hatudu ba sira ó-nia família nia raan ne'e hanesan. Yes. Yeah. Tenke hatudu ema ó-nia família nia raan ne'e hanesan. Yes. Yeah. Raan ida ne'ebé ke kuriozu. Raan ida ne'ebé ke hakarak susesu. Be, luta ida-ne'e kan kuriozidade de'it. Yeah, kuriozidade. Tama momentu ema tama mai ne'e ita be koñesimentu mós la iha. Yeah. So, ha'u-nia mensajen, maun, ha'u-nia mensajen, hatudu ba ema hotu-hotu, ó mai husi família ne'ebé, ó-nia família ne'e. Show your blood. Show your blood, yeah. Show your bloodline. Yeah. Katak ha'u mak ne'e, ha'u mai husi família ne'e, no ha'u ema ida hanesan ne'e. I would like to contribute to this country. Ha'u hakarak kontribui ba iha nasaun ida-ne'e. Yeah, ho ha'u-nia espasu rasik. Espasu rasik. Ya, ho ha'u-nia kreatividade rasik, ho ha'u-nia atividade rasik. Loos. Tanba ema barak mate ona, soe raan mai iha rai ne'e. Yeah. Come on. Yeah. Se ita halo netik buat pozitivu, ita bá oho malu ema nia rai, ita bá ne'e halo fo'er ita-nia nasaun nia naran. Yeah. Why just we create something positive? Agora, ne'e be, halo di'ak ne'e karun ka? Gratis. Nia mensajen barak hanesan ne'e. Halo di'ak ne'e karun ka? Halo di'ak ne'e karun. Títulu mana? Halo di'ak ne'e karun ka? Loos ka lae, maun? Yeah. Ba iha, maun. Yeah. Thank you ba marka prezensa iha ha'u-nia podcast. Yeah, and depois ha'u sei konvida fali maun atu mai halo fali, like, ha'u hakarak halo diskusaun pro and cons. Okay. But this one is still segredu. Okay. Yeah. And ha'u sei fó tópiku when I find other people. Okay. Yeah. Ha'u hetan tiha ha'u sei fó fali invitation ba maun. Okay, I'll be here and thank you for the time. Yes, yes. I watch your YouTube for many times and now I end up meeting you here. I also did that. Yeah. Yeah, knowing, hasoru pessoas importantes ida iha inísiu joven, you know, you start writing the histories in this country. Yeah. And ha'u hakarak oferese títulu. My dreams might be sound crazy, but hopefully natureza bele hatán ba. Maun haree ne'e, like the Mount Kilimanjaro, Tanzania certificate. Wow, yeah, yeah, yeah. The first Timorese who climbed Kilimanjaro and raised Timor-Leste flag iha Kilimanjaro. Wow. And also write the big Timor-Leste name iha ne'ebá. Wow. Yeah. And I want to get six more certificate of the highest point in this earth. Iha ne'e. And ha'u hakarak oferese, ha'u hakarak oferese, That's a very big dream. Ha'u hakarak oferese títulu ida ba Timor. They call it the Submitted. The Seven Submitted. Ha'u hakarak oferese títulu bergensi ida-ne'e ba ha'u-nia rai Timor. Wow. Hopefully, ha'u That's pretty big. Iya, ha'u-nia mehi, señór Prezidente rona ona. And ha'u sei hakerek karta ofisiál ba señór Prezidente atu nasaun Timor suporta. Kasi ne'e ha'u bá ho osan husi kompañia Garda Mor nian, señór Eduardo Belo mak suporta ida-ne'e. Wow. And I want to bring Timor, oferese medalla ida The Seven Submitter. 'Cause The Seven Submitter ne'e is títulu bergensi. The list is not only for in the history of Timor, but you put in the world, in the world. Ha'u hakarak put Timor in the world, in the world. That might sound crazy, but hopefully Maromak bele so. Yeah, yeah, it happens one day and stuff like that. Now you made one already. Yeah, still six, still six. But yeah, guys, anyway, anyway, guys, thank you. Yeah, bye. Yeah.